Autumn is my favorite season of the year. Autumn is my favorite season of the year. Autumn or fall. به مناسبت رسیدن پاییز میخوایم که یه چند تا جمله در مورد پاییز یاد بگیریم. پس با هم همراه باشید. Autumn or fall. Autumn یعنی پاییز یا fall. fall هم به معنی پاییز. Autumn. I prefer autumn to spring. I prefer یعنی ترجیح دادن. autumn پاییز و to spring به بهار. I prefer autumn to spring. من پاییز رو به بهار ترجیح میدم. Autumn is my favorite season of the year. Autumn is my favorite یعنی مورد علاقه. My favorite مورد علاقه من هستش. Autumn is my favorite season یعنی فصل. پاییز فصل مورد علاقه منه of the year در کل سال. Autumn is my favorite season because of the weather. Autumn is my favorite season. پاییز فصل مورد علاقه منه because به خاطر of the weather به خاطر آب و هواش. Because of the weather به خاطر آب و هواش. Autumn leaves یعنی برگ. Autumn leaves یعنی برگای پاییزی. Autumn leaves. When autumn leaves are falling from the tree. When وقتی که autumn leaves برگای پاییز are falling یعنی افتادن from the tree. وقتی که برگهای پاییز از درخت می افتن. Falling from the tree افتادن از درخت. When autumn leaves are falling from the tree. When autumn leaves are falling from the tree. The falling leaves reminded me of bittersweet memory. The falling leaves افتادن برگها. Reminded me به خاطر من میاره به یاد من میاره. Reminded me of bittersweet memories به خاطر خاطرات خوب و بد و به یاد من میاره. bittersweet memory یعنی خاطرات خوب و بد. Bittersweet memories. توی پاییز 2 تا جشن خیلی معروف هم هست. Thanksgiving, Happy Thanksgiving یعنی جشن شکرگزاریشونه که دارن و جشن بعدی Halloween, Happy Halloween. Happy Thanksgiving, everybody! Happy Thanksgiving, everybody! Happy Halloween! Happy Halloween! البته ما هم یه جشنی توی پاییز داریم، جشن شب یلدا رو داریم که در مورد شب یلدام حتما ویدیو ضبط میکنم. خب اینم از پست پاییزیمون. Have a good time and bye!